Ауған соғысының ардагерлеріне арналған ән «Жебелер» сөзі мен музыкасын жазған МВД ветераны Нұрмағанбет Масғұт. Орындаушы автор. Қателесі билік сада кезене, сол қатені дер кезінде сеземер. Ант бергесін, серт бергесін отанға, нысанадан тайынбайдау жебелер. Сол жебелер аттандауған жеріне, тағдырларын білмейді ешкім еліде. Хаттар жатты құпияға тұнышығын, шындық хабар жетпес туған жеріне. Отан қайда, ана қайда, алыстың өкпен жалын тындырады барысты. Жауларымен талшыбықтай жебелер, өкті шайна жалын бүркіп алысты. Жан қиналды ең қиыны ерлерге, ел саңырау соқыр болған кездерде. Соңғы сәтте қорқақ болмай ер болған, ерлігіңді білмеселің егерде. Берік болып ант сертіне кешегі, сенбесе де биліктерге мешелді. Садақтардың қолы болған жебелер, өз патшасы ерлігіне сенеді. Сол жебелер арамызда бүгін бар, Пахавганец, қара майор, Кокалар. Жебелердің болат үшті өткірі, Ертайы бар ел батыры генерал. Қазақтардан тағы екі генерал, Ерниязов, Қалматайып, Арландан. Басын емес қандастарын ойлаған, солар үшін тәуекелге барғандар. Серікбаев көптеген жас сарбаздар, арнамыздан сусын жігер алғандар. Ерліктері жұлдыздарды аймалан, таулауғанның аспанында қалғандар. Оқы дүрре қасіретте шіренер, бірақ оның сұмбағасын біледі. Бұзып шыққан сол тозақтың құрсауын, інілер бар жалынызды жебелер. Батырларды ел өсірген келсегер, болсын десең билік құрпақ көп сенер. Отан үшін қанын төккен арланы де, ауғандыққа
құрмет даңқты төгемін. Отан үшін қанын төккен арланым ерлеріңе құрмет даңқты төгемін.